mõista evolutsiooni nii, nagu ta tegelikult toimib. Võib-olla on suurim eksimus evolutsiooni mõistmisel see, et me otsime muutust ainult kehast. Me mõõdame luid, geene, fossiile ja mutatsioone. Me küsime, kuidas muutus keha, kuid võib-olla peaksime küsima hoopis midagi muud. Mis muutis teadvust? Mis siis, kui evolutsiooni tegelik eeltingimus ei ole keskkond, vaid teadvuse areng? Keskkond võib küll suunata valikut, kuid ainult teadvus loob uusi võimalusi. Kivi ei loo tööriista, puu ei kirjuta raamatut, geenid üksi ei ehita tsivilisatsiooni. Kõik need muutused saavad võimalikuks alles siis, kui teadvus jõuab tasemeni, kus ta suudab näha midagi, mida varem ei närpuks. Iga suur hüppe inimkonna jalus algas kõigepealt mõttena. Enne põllumajandust pidi keegi kujutama ette külvamist. Enne ratast pidi keegi kujutama ette ringi liikumist. Enne teadust pidi keegi uskuma, et looduses peitub kord, mida saab avastada ilma evolust teadvusele, mitte vastupidi. Võib-olla ei toimu evolutsioon ainult liikide vahel, võib-olla toimub see eelkõige teadvuse tasandite vahel. Kui teadvus kasvab, ei muutu ainult inimene, muutub ka maailm, mida ta suudab luua. Üks põlvkond sünnib maailma, kus pole elektrit, järgmine sünnib maailma, kus lennatakse kosmosesse. Maa võib olla sama, kuid maailm ei ole enam sama. Me ei päri ainult geene, me pärime eelmiste põlvkondade teadmised, eksimused, väärtused ja avastused. Iga põlvkond sünnib sellesse maailma, mille eelmiste põlvkondade teadvus on suutnud luua. Sellest vaatenurgast ei ole evolutsioon ainult bioloogiline protsess. See on teadvuse pidev laienemine. Võib-olla sellepärast ei näegi me evolutsiooni otseselt. Me oodame, et vist sünniks järgmine päänemine. Kuid tegelik muutus võib toimuda hoopis selles, kuidas inimene maailma mõistab ning alles seejärel hakkab muutuma ühiskond, tehnoloogia ja lõpuks ka tulevaste põlvkondade elu. Selles filosoofilises mudelis ei ole inimene evolutsiooni lõpp-punkt. Ta on vaheaste. Kui loom õppis maailma tajuma, sündis inimene. Kui inimene õpib mõistma iseennast, sünnib tarkus. Ja kui inimkond õpib mõistma universaalset korda ning oma vastutust, selles võib alata järgmine evolutsioonili hüppe. Võib-olla ei küsi tuleviku teadus enam ainult, kuidas elu arenes, vaid loogis, mille teadvuse tase teeb